Kas te olette pannut tähele, et vahest me reageerime olukordadele? No kuidagi automaatselt. No võibolla näiteks sa ei taha öelda talle teravalt ja püüad öelda kuidagi teistmoodi. Või sa ei püüa üldse reageerida, püüad vältida seda reaktsiooni. Sa üldse ei ütle mitte midagi. Tõmbud nagu tagasi, et seda suhet ei oleks, nii nagu tavaliselt, et ta ei oleks nagu nukade peal, või tõmbad ennast tagasi. Või midagi taolist. Olete püüdnud niimoodi reguleerida? Ma usun, et kõik on proovinud seda teha, sest kõik otsivad mingisugused väljapääsusid nendest olukordadest, sest kes siis tahab elada sellises olukorras, kus oleks nagu nugade peal. Kas olete pannud tähele, et hoolimata sellest, et me tõmbume tagasi, me lõpetame selle mingi tegevuse või me püüame kuidagi teist moodi, läheb ikka nagu endiselt.